Hello mga guys, bali anion kami digdi sa Sagrada. Kaibanan an tropa. Mawot. Ini si Tonyo. Na tropa kong panahon na anion pa ko nag-star, si Chudi. Sarap mo na para upaw. Sakuyang tropa. Ngunyan may mga kanya-kanyang pamilya na. Kaya bihira na magtroparan. Dini kami sa galyang. Ako kaming galyang ta. Alo, hindi na kata na. Oo, iba na naman na kami. Kung paano pagkalot kang galyang. Ma, pwede ning galyang? Papuro-papuro, Manoy. Ano si Carding. Nag-isang lesa ko ta. Manoy ta. Nagkabiro sa mga tropa digdi sa Sagrada, oh. Na! Ton! Tama na ki ngalab-ngalab dyan! Huy! Bugbarambog naman dyan na! Bigdi ka na! Yan, ito saro na wala to. Tonyo, di mo, Tonyo, gurang na, di ba gagawin? Tonyo. Ang lapa ka ni Lucy. So, may artistang kaibanan, oh. Oh, ibanan mo kami. Magpagkalot kang galyang kung paano. Gari mo pag-ano, pagkaloton. Iyo. Yan. O, hindi si Carding an mga kalot, oh. O, ito nakalag na Pilipinas. Isu. Katakot, tawag. May baliguan na kami laogan, oh. Kang galyang. Ito, arong ni, dati ni ano, nira, Tropang Chud, pampanahon. Digdi kita ka to. Digdi. Kagi kami. Sabi, Alan, magkagi. Yan, ini so, pampanahon na, digdi pa kami nagtarambay kang panahon, no? Yan. Dati, bako to kagubatan. Ngayon, kagubatan na. Ay, nasa kagubatan na. Ay, katubuan na. Oh, di wala ka na kang tubuan. Yung sinaplang galyang, may tubuan ka, kudkudon mo. Yan, mga idol, oh. Malago. Yung mga guys, mga kaming galyang ta. Susugurin namin ang galyang. Nakakamiss magkaon ki galyang, ano? Pinakro. Ano yun, may masiram na luto ng pinakro. Pwede man pangsahog sa, ano, pangsahog na Sa ano, igado. Igado, isun, pirti yun, ha? Igado, menudo, kaldereta. Siguro yun kasi nakata nakipili. Irit-irit ang lambos kang gabo. Ay, vlog ko, vlog ko. Oh, yan ba? Oh, pili. Ang sikat sa Bicol. Yan mang iba. Nanam. Pinupulot lang to. Nanam. Sa Maynila, binibili yan. Ito, ito. Oh, lagting. Lagting na ini. Oh, natok. Amo yan tabi niyo kipili. Magdigdi kamo. Magsakat. Oo. Ano mako sa iyan, ha? Oo. Arani na kami, arani na. Arani sa magalyang. Perte ni. Perte ni, oh. Pinakro na galyang. Sibat mo, sibat mo. Oh, bari, bari, bari. Oh, ini natabi, mga idol. Yan, ah. Yan ang pig-abot na galyang sa Bicol. Saindo tabi, mga guys, anong abot kaini saindo? Basta sa Bicol, galyang. Mama, oh. Oh. Yan ang pig-abot na galyang, oh. Ang sumakwa. Di sa Bicol, oh, yung masiram na pakroon. Siram sa nakaiyan. Daw, hilingon ta kung paano pagkalot. Ala, rom. Ayan, oh. Arkan ba nung pag-ano kan pag-ining kami unod? Kuna ko, pirno sana. Na daw, oh, arog na kang pagkalot, oh. Ngayon, basta kung kain kang pagkalot, oh, yan, oh. Palibot, ano? Malamoy tam, dugi baga. Amag man gusto ko piso, alang-alang sa kuya. Tapos, pwede, kuya, matawag nga mag-abot. Naka-video yan. Iyo. Yan. Ano yan? Magkano yung magkabot ka na? Yun! Ito pa sa saro, oh. Iso, sibot-sibot, oh. Medium pa lang pagkalot kan galyang, oh. Tapos, uy, napo ni Nali. Itatanom naman, an. Huy, bago yan natanom. Uy, pwede may tanom, ani. Iyo. Pagkakabot, itanom naman. Tanom mo. Na, wala man ginlaboy duman sa harong. Ito, tinampo. Una, kudaron mo. Ayan na. Saro. Oh, yan na. Uy, nasa unod. Nasa unod? Uy, nasa unod. Bagong taon. Ay, sus mo. Aram-aram. Igwa, unod baga, oh. Aram-aram na yun. Yan, oh. Galyang. May ano pa? May isa. Ang sa, dahil mo, ha? Pwede pa, may tanong. Dahil, dahil, dahil. Balik mo lang sa may saha. Balik. Huwag lang sa bagong tanom. Dahil mo yun, oh. Pagdating saha? Bagong tanom. Dahil, dahil lang saha. Kirigwa? Sayang. Masa ko magawot, ita akong pili kay pagkalot. Ano, expert ini, o, tabi, oh. Mga guys, ini nagkalot ani, oh, Carding. Expert ini kan galyang, kung arin talagang kaloto niya. Expert lang ako. Kaso uni ni, adi, uni, oh, ano? Ay, oh, nasundang mo, oh. Saro. Isu. Oh, may saro na. Kasi balik, ay babalik. Oh, binalik na daw. Oh, to. Ibalik sa puon. Oh, binalik sa puon ta. Pwede pa mag-unod. Oh, na. Kaya magabat. Dakulang unod niyo. Alaba ini, alaba. Dakula. Kadamo, kadamo. Ay, baka may turog na naman. Mo. Oh, yun eh. Alam mo na. Alam mo na pala. Iyan ang galyang. Niligan ta. Ang nasa tukod. Malalim. Ha? Ako muna. Ini ko ni saha. Saha, oh, yung saha, yan, oh. Balik mo po, anong saha din? Ang saha dito. Sakripisyo man talagang pag-ano, ki galyang adi. Bago makaon. Mura ka di, di pa man, di ka mo di. Oh, yung Di puta. Oh, yan ang pagsakripisyo, kumbaga, ano, pagkalot. Para makatana ki galyang. Yan, tropa sana, tropa. Tropa. Ano yan mong so, sabawan na? Ay, ba man iyan? Hindi ko baga man, ano, tawag ano? Sa Bisaya? So, ano yung, so, Di ba, di, pala nga, lingaw ko pangaran ka. So, ikaw dyan sa tuya. Pero, pero na, linunong ka. Sa may arong sa ano, sige na yan. Bilo na, no, padi. Bilo na, oh. Tagaso na, ni. Suda si Ram. Sarong pa sana. Oh, sarong putahe. Duwa, duwa na. Ayan, pagkalot, tuldok lang. Ayan, oh. Yan ang pagkalot talaga ng galyang, oh. Kaduwa na, oh. Kaduwa na kami. Patulo na ini, patulo na, oh, patulo na. Silo na, ano? Pero masapugon. Ibalik na ni. Masapugon, pay. Kano? Ibabalik, ibabalik. Kura, Roma. Dahil ibabalik natin. Bubawon. Ano, binalik so puon ta. Masa. Importante yan, maunod pa yan. Puon, pagkainin ko nagkalot talaga galyang. Di pa ako nakainin, first time ko ini. Iyo. Utang hayop. Ata man ang ano ko na ini na? Ata mo yung galyang. Siyempre, ta, so namit. Tig-anap-anap. Gari man sana magpagdulsi. Puro ka dulsi. Tig-anap-anap pa namit. Paano niyo? Bako man maraotan niya, mga kita ginibo. Oo, puro ka dulsi. Bako diyan kita ginibo. Iyo. Doon po. Kapos ang mamot mo. Nga sa sakripisyo. Sakripisyo, mga guys, makatana sa ki galyang. Ya, bayan niyo ang gamig sagrada kang bariis. Bo, masaya ka, Bo? Ito pa, oh, sibot-sibot saro, oh. Ito pa, oh, saro, oh. Sibot-sibot ki kalot. Oh. Nakula. Ikaw, parataram naman na, ikaw, digdi. Iyo, iyo. Sa to, sa sekreto. Parataram naman kay Jusin. Sekreto sana. Ano ba, wala mo si Jusin? Di, o, pagkuling niya, kung digdi, ana, baka arapas ang lugod ini. Si ano, si Nanit. Ay, ha? Bako. Benitez. Saan ko man kini? Kaya mo pwede sa ilo na. Yan, oh. Puting pwersa. Up! Yun na. Sige, sige. Up! Guyod, guyod. Guyod pa, guyod pa. Guyod pa. Oh, kulog likod ko. Kung baga sa si Isay? Ariel, di ako magawat ki galyang. Kung baga wala sa ko, ano, dahil Di po siya pa, dakulo no. Dakula una, ano, yun, ano, dakula. Bida na. Dating Ano ka, pare? Tunay na magkaibigan. Hindi tayo magkakalimutan. Tuklong ko lang. Wala na. Sige. Shoo! Tarap ngas! Di naman. Mabuhay pa yan. Lima na ito? Yung tunog ng gamot ko. Kilo. Kaya, luwasan ko yung mo. Sarili pa lang. Sarili mo sana eh. Ano mo na? Sarili mo sana. Wala na. Tayo ko nagabot. Kami sige ang gabot mo eh. Iyo, sa taon. Tulungan ako. Ako man ako nakiduha. Iko! Punta na. Lima. Kinatabi, oh. Ang dami, mga guys, oh. Ini nga pa ning saro. Oo, ning saro. Arin. Bako man sa bulan na di. Yan. Siya na para karagan ito. Lima na ba kayo ni? Eh, pasiring ko. Ayun na yan. No. Uy, na naman. Pa. Masabog. Ilaw na gabos. Ini, ini ko tayo tanawon para sayang naman ko. Ini, ibalik ka. Kaya unod. Tira. Pang kuya na ni, ito na. Para kuha mo duha. Lima kayo. Ano? Lima kayo? Iyo. Kaya niyo. May dakulaonon. Isi, mamos na ini. Oo, oo, oo. Bawi na yun. Oo, yan, oh. Yan, sabi, may sabing galyang digdi sa Bicol. Oh, yan, oh. Yan, may sabing galyang sa Bicol. Pero sa'yo mo saro? Oh, saro. Ano yan? Pakakalot. Kulang pang saro. Ano, ah? Mo. Yan, lapa. Bako. Ay, lapa yan, lapa. Bako na lapa. Bagong tanom yan. Bako. Bagong lipat yan. Bako lapa. Bako lapa. Kuya mo, sayang ka ni. Pre, mano ba sarong bako? Kapag saro. Ano yun na? Bako yung lapa. No? Side mo. Pre, pag sinaid mo na yun, mabuhay. Pre. Yan, ang tama ba? Balikan mo. Pre, cellphone. Maging lapa ini. Ilong baga. Seryoso? Isu. Pre, oh. Sige. Cellphone. Mo to nagpahabol pa, oh. Tama na ko ta, naghahabol pa. Kung pakalambing ko ini sa imo, Chod. Ha? Pakalambing ko ini sa imo. Ano na mo maglambing? Ito. Ay, ko, hindi po nga arumon. Ani mo na, ano? Uy, no, yun. Aw, ni. Yan sa gilid siguro, ang kanya ng palit. Ha? Una sa gilid. Oo, una nga. Mabubuyong ini ka. Sudsud kang Daw mo ka itong gin pa, daw mo buyong. Wala, wala mo ko ima. Saga, basta bumalik ka sa Layo. Pag nakapunta sa Saga, bad na kita. Isu na. Gari ano, gari totoo, ano? Dating iba na. Kung wala kong tao din nakalingaw. Kung saan ko mahiling na midbid ko, midbid ko an. Nakala ko tayo, wala na kita sa mundo. Oo, dahil na magbiridbidan. Paano magkairilingan pa na yun ang ani? Mga tabang yung Ilaw, nini, nini. Oh. Oh! Gi. Uy, lilintian. Iyo, ito siya, isa. Kaluta pa? Dua, tulo. Kaluta ano pa? Kulang pa, hina. Kulang pa. Kulang pa, ginit. Yan. Sige, palibot. Ang riyo na. Masapog niya. Nasa ubas. Yun na. Oh. Look, yan. Wala ko na, oh. Puta rin wala. Ay, kayang gulagon. Oh, okay na. Yun na. Yo, uto mo na, pare. Ha? Jim. Dai ko apa. Balikan, balikan, sayang. Yan, arog kan bigibo, mga idol, digdi sa galyang, oh. Pag nakuha sa unod, balik sa puon. Yan. Tapos ini, yun ang kikuha. Yan, yan lilinigan, oh. Yan ang pwede mong pakroon, kaya sapnaon. Yan ang pinakro. Pinakro. Yun na. Baya, biniyaan na ka na. Basta na na. Puta, madugi yun na. Dugion. Bitbit. Pura mo siyang di, ikaw, ha? May ba si Brownie? Iba si Brownie? Uy na. Una, masira mo nun. Oh, pili mo, oh. Oh, punta. No, may na to kami. Pauli na tayo, tapos na kami, oh. Oh, ano yan, dugi pa, o, di pa nakanaw. Kagubatan na. Ang ba? Yan, tapos na, oh. Pwedeng mga turog kaini, oh. Mga kakao, naggilyang.